Benim burada kalmamda bir sakınca yok herhalde, değil mi? Ay takıl Burhan abi, ayıp ediyorsun. Tabii Burhancığım. Takıl. Burası da senin bir odan sayılır. Takıl Burhan. Hadi Kubi. Vay aslında be. Burhan Altıntop, kesinlikle sen bunu hak ediyorsun. Ne kadar ağırmış bu ya. Olur mu ki? Biliyor musun, benim için her zaman cinsellik ikinci plandadır. Önemli olanı her zaman aşk. Love. Love'ı çok seviyorum. Sen hangi ajanstasın? Hı? Bence IQ'un çok yüksek. Bu nasıl bir espri ya? Bence bunu daha sık yapmalıyız. Burhan Bey, bu ne hal böyle? Siz ne yapıyorsunuz? Uyandınız mı? Biraz sıcak oldu da. Yani pantolonla kazak biraz içeriden beni çok fisiletti. Onun için şöyle şöminenin önünde uzanıverdim. Siz de gelmez misiniz? Ay ben çıldıracağım ya. Selinler nerede? Kibiler Bey'le dolaşmaya gittiler ama... ...bir iki saate kadar döneceklerini pek zannetmiyorum. Yani... Şimdi her tarafım vücut çıplak olunca böyle değiyor. Ondan sonrasında da kaşınıyor her yer. Ama çok tatlı. Buyur. Burhan Bey, siz kaç kadeh konyak içtiniz? Yuh! Hayırdır Burhan abi? Çocuklar, ben fenalaşmaya başladım. Daha fazla dayanamayacağım. Ben Aslı'nın yanına gidiyorum sucuk ekmek yemeye. Burhan! Sanırım bunun mantıklı bir açıklaması vardır canım. Canım dediysem lafın gelişi ya. Olmaz mı ki Bilal Bey? Var tabii ki. Nedir? Şimdi söylemesi zor. Biliyorsunuz Fatoş Hanım çok çapkın bir insan. Burhan dedi, burası dedi çok sıcak dedi, yanmıyor mu dedi. Çıkar üstündekiler için dedi, şöminenin önüne yat dedi. Olmadı dedi, ben de dedi yanına dedi yatarım dedi. Ondan sonrasında sıcak entim bir ortam olur dedi. Yani kötü niyetinden değil ama yani huyundan vazgeçmiş. Çık dışarı. Burhan çık buradan. Tamam Kibilay Bey. Sucuk ekmek isteyen varsa getirebilirim. Burhan abi hadi naş. Kastırma daha fazla.